Jen bar leḷọk juon kabbokbok. Ewōr jete ekijerjer in roñjake naan eo, en ba amen. Ña ij juon ekijerjer in bar roñjake message eo an rainin. Im inaaj kūrtok Reverend Ryan deBrum bwe en wōnṃaantak bōk jān ijin. Ṃokta jān an naaj wōnṃaantak, ikōṇaan bwe music en tōl kōj ilo juon alen nōbar ilo ad jutak im bōktok special offering in adwōj ñan building fund. Im āinwōt ad jeḷā ke jikin ilo ad kōjerbal jikin, jej aikuj in kōḷḷā oṇāān men adwōj pād im kōṃṃane iien kein adwōj ippān doon. Im juon in wāween adwōj kōṃṃane ñan adwōj bōktok building fund ko ad ñan adwōj jipañ eklejia ilo aer kōṃṃane iien kein pukot jikin jar kein adwōj. Kōjeañ maroñ in leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo iien in. Bōk iien in ṃoktata im leḷọk ad kaṃṃoolol Anij kōn bar juon Sunday eṃṃan jemaroñ in bar jepḷaaktok ilo kōjparok kab jouj an Anij ñan kōjwōj. Eñin kōjeañ maroñ in jepḷaaktok im ri jeraaṃṃan bwe jebar maroñ in ukōt kōto in im tōpar ilo Sunday in. Jej jeḷā ke ejjeḷọk ad kar pepe kab plan ñan iien in bwe jen mour, ak Anij kōn jouj eo an ekōṃṃan bwe jen bar mour rainin. Kōn men in kōjeañ maroñ in leḷọk kabbokbok ñan e kōn an jouj ñan kōj im an iọkwe kōj im an kaitokḷọk ad mour ñan iien in eṃṃan. Bōk ilo etan board eo an eklejia in, im kwaḷọk am wōj naan in karuwainene ñan aolep, āinwōt ad jeḷā ke juon in iien ejenolọk, juon in service ejenolọk ilo Sunday in ñan kōṃṃane iien aje eo an ajri rein ruo. Ikar ba ilo Sunday ḷọk jibwin Glenn kab jibwin Ryan. Im rej pād ilo iien bar rūtto ro ilo side ko jiṃor, rebar barāinwōt pād ilo iien in. Im eḷap ad kaṃṃoolol bwe ajri rein remaroñ in kobatok kōjeañ, ijaje ñe epād ke rūtto ro errā ke? Rūtto ro rej jañintok. Eṃṃan. Ñe epād jar ko ṃōttadeañ ijeṇe, ekwe kajjitōk ippān Jalin im Jerkab ren kab jouj im translate ilo kajin pālle. Bwe kiiō inaaj kwaḷọk ilo kajin Ṃajeḷ. Ekwe, eḷap aō ṃōṇōṇō im bōk iien in eṃṃan bar juon alen im kaṃṃoolol Anij kōn mour eo aō kobaḷọk ippemi wōj bwe ibar maroñ in mour im tōprak ñan kōṃṃane jerbal an Anij ilo Sunday kein. Ñe ej itok ñan kōṃṃan jar im kobatok ilo iien kein ej juon men baaṃle in eḷap an ṃōṇōṇō kake. Im āinwōt aṃ jeḷā ke kūr eo in, im kōmij jab bōke im ajri in uwaake, ak mour kake āinwōt ke eñin kōṇaan eo an Anij ñan kōm. Eḷap aō kaṃṃoolol aolep ri eklejia kōn jerbal im kijejeto ko aer ilo aer kate er ilo juon im ruo wāween ñan kōṃṃan bwe jerbal ko kab iien ko ad ilo weekday kab ilo Sunday kein ren wōnṃaanḷọk wōt im bōk jikier āinwōt ad wōj loe ilo aolepen Sunday kein ṃaantak. Ijoke ke Sunday in ej adik en juon wūnin kōnke baaṃle kein ruo me rej kōṃṃane iien aje in, ak ajri rein ruo kab parent ro aer, im side kein jiṃor rekar ṃōṇōṇō in bōk ijin ñan kōjeañ ilo ṃool eklejia eṇ ekar kōṃṃane ak er rekar ṃōṇōṇō in jān ijo būrueir, etuṃwilaḷ rekar bōk men kein im aolepen pojak ko an iien in ñan kōṃṃane ñan family. Kōjeañ maroñ ke kaṃṃoolol family kein jiṃor kōn elōñ kabbokbok kōn aer kar kōṃṃane juon wāween bar juon alen eṃṃantata ñan jipañ jerbal in an Anij ilo iḷo in. Kōmij jab maroñ in wōtwōte ta kein koṃij kōṃṃani ñan kōṃṃan bwe jerbal in en meraḷọk ilo aṃ kōṃṃane āinwōt jekein me kōjeañ ej koba ippān doon ie, āinwōt ami wōj jeḷā ke eklejia jidikdik in ejjab wōr juon jikin kōmij ooni, jar eo aṃ in, tōmak eo aṃ in, jibadbad kab goal eo aṃ in bwe juon iien juon raan ilo timing eo an Anij enaaj wōr juon jikin kōmij pād ilowaan. Im ilo tōre in kōmij kobatok im kōṃṃane iien jar kein am, ekkā ameañ pād ilo iuṃwin wōjke ijo. Ñe kwe eo im ejjeḷọk jikin aṃ jar, ekwe kōmeañ kijen itok im ñe kōmij jab rein ej kein bwe ejjeḷọk iien, ekwe ekkā ameañ koba ilo wōjke ijo. Iuṃwin wōjke ije, wōjke kileplepe. Ej kōṃṃan aolepen jar ko an eklejia in ilo Sunday otemjeḷọk, 10:45 ekōn kōṃṃan ilo Sunday kein. Ijoke ke Sunday in jekar ukōtḷọk jidik ekkar ñan request eo an family in ñan family kein jiṃor bwe en ḷap iien aer pojak ñan iien in. Ikōṇaan kwaḷọk aṃ wōj eklejia in kile ṃanit eo. Ebar ṃanit eo ibwiljid āinwōt ad wōj jeḷā ke elōñ. Ij kaṃṃoolol Anij kōn irooj rein ad, aḷap rein ad. Jemaroñ ke leḷọk juon kile ejenoḷọk ñan er im kabbokbok er kōn aer present ilo iien jar in ad ilo ālikin raelepen rainin. Ṃōṇōṇō bwe jebar maroñ in kobatok ilo iien in. Ewōr jejjo kōjjeḷā ko jekōṇaan karoñtok eklejia in ñan bar kakeememej kōjeañ kōn jerbal kein renaaj kōṃṃan ilo allōñ kein rej pād iṃaan āinwōt ad wōj jeḷā ke Christmas eo ad enaaj kōṃṃan ilo iḷo in. Jikin Christmas eo ad enaaj kōṃṃan ilo Pepe Keo site, ilo community eṇ ilo Pepe Keo. Ijo enaaj kōṃṃan Christmas eo an aolepen eklejia kein an Full Gospel Churches ilo Big Island Association. Kōmij karuwainene eok ñan kwe eo me kwōj pād im jukjuk im ṃōṇōṇō ilo iḷo in. Im eban wōr jikin aṃ Christmas im kwōj jab maroñ ilọk ilo kōtaan kein reaetok. Kōm kōṇaan extend e karuwainene in ñan eok. Ba ke kwōj welcome ñan iien kobatok in aṃ. Ij kaṃṃoolol bwe ebar kobatok elōñ ro ilo eklejia kein ṃōttad ilo association in rebar pād ippād, elōñ deaconess, ri tōl rein, juon eo iaer, president an eṃṃaan ekar kobatok ijin. Ejjab president wōt an eṃṃaan ro ilo Big Island in, ak barāinwōt juon ameañ ri tōl ilo association in an Hawaii. Jeṃdoon in ilo Hawaii. Im kōmij kaṃṃoolol bwe kōmij bar juon alen lo er im ṃōṇōṇō bwe remaroñ in kobatok ippād. Jet iaer jejeḷā ke rej ṃōttan wōt nukun kein an ajri rein me rej kōṃṃane iien aje in ilo rainin. Ij kaṃṃoolol bwe er rebar pād ippād im ekwe juon ejenoḷọk ñan koṃ otemjej eḷaptata ñe ej kab baj juon kōttan aṃ kobatok ilo iien kein. Im kwōj kab join itok iien jar kein an eklejia in. Kwōmaroñ ke kotak peiṃ Ñe kwōj kab baj itok ilo iien kein, kwōmaroñ ke jouj im jutak koṃeañ? Jemaroñ ke leḷọk karuwainene ñan jar kein ṃōttad rej kab baj juon kōttan aer kobatok ilo iien kein? Koṃṃool tata, jouj im jijet. Ij ṃōṇōṇō bwe koṃij pād ijin im bar juon alen kobatok ilo iien in aorōk ñan ajri rein. Ewōr jet epojak in roñjake naan eo, ikōṇaan kaalikkar wōt ke ālikin wōt naan eo, enaaj kōṃṃan iien aje eo. Ejjab kōn jabdewōt wūn ak jekōṇaan bwe en meḷọk im eṃṃan naaj ilo ad kōṃṃane ilo jeṃḷọkin iien in ñan kōṃṃane iien aje in an ajri rein. Ilo iien in ñe imaroñ kajjitōk ippān baaṃle kein jiṃor bwe ren kab jouj im kōpooj āt kein im letok ñan rikaki Glenn bwe ejja jijet ije im eṃṃan an jijet, enaaj bōktok ṃaantak ñan naaj amro naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane iien aje in an ajri rein. Jouj im bōktok āt ko etaer, likioon āt ko etaer kab etan ṃaṃa im baba ro aer ñe emaroñ bar itok ilo note in. Ekwe eṃṃan, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im share naan eo an Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Eḷap aō ṃōṇōṇō bwe ña ij juon iaan ro me rej jutak im kwaḷọk kōn naan in Anij ilo ejjeḷọk idediki. Āinwōt ami wōj jeḷā, eklejia in eḷaptata ej juon ri kwaḷọk eo ejjab kōṇaan idediki ñe ej itok ñan naan in Irooj. Ñe jej itok ñan naan in Irooj, jej kwaḷọk ekkar ñan pepe im likio in gospel eo. Gospel eo jej tōmak im mour kake, eñeo. Ejjab juon gospel eo ejimettan, ak ej juon gospel eo elikio. Im kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in bar itok im pojak in kwaḷọk ñan koṃ ilo rainin kōn naan in an Anij ekar likūt ilo būruō bwe in bōktok ñan kōjeañ. Ñe ewōr juon aṃ Baibōḷ, ikōṇaan bwe kwōn elōkḷọk ñan 11 jebta ilo bok in Matu, kōjeañ naaj ṃoktata riiti eoon in. Kōn wūnin ke aolep armej rej aikuj bwe ren oktaktok ñan Jisōs, ak itok ñan Jisōs. Raan kein kōjeañ ej mour ie rainin, elōñ men ko rej waḷọk. Elōñ kakōḷḷe ko im jej bōk jikin im lukkuun alikkar, juon iaer recently kōjeañ ar lo laḷ eo an Israel im jān kōṃṃan an aenōṃṃan ippān Gaza. Juon laḷ eo eto an baj tarbok conflict ippān laḷ eo an Israel. Ak rainin jej lo an naan in kanaan ko ilo Baibōḷ unfold im lukkuun alikkar ñan kōjeañ. Ej likio im Anij ekar kōjerpetpete bwe en alikkar ke kalliṃur ko kab kanaan ko ilo naan ko an rejjab riab. Rej naan ko reṃool im jemaroñ in lōke im jemaroñ in loe ke raan kein jej mour ie ej raan ko jeṃḷọkin iien. Im jejeḷā ke āinwōt an Jisōs ear ba ñe enaaj wōr aenōṃṃan, ekwe enaaj itok jeṃḷọk eo. Jej aikuj in aolep armej rej aikuj itok ñan Jisōs. Bwe eñin iaḷ eo kab eñin wāween eo armej remaroñ in jolōte mour indeeo ej ilo Kraist Jisōs. Ewōr jete ej errā emaroñ ke ba amen? Bar juon alen, ewōr jete ej errā en ba amen? Eklejia emaroñ ke ḷapḷọk jān joñan in? Ewōr jete ej errā emaroñ ke ba amen? Bar juon alen, amen. Kōjeañ ṃōk kabbokbok e Anij kōn elōñ kabbokbok. Music, kwōj jab baj jipañ ña eo jo. Kōjeañ emaroñ ke kotak Baibōḷ ko ad ippān doon, jen kōnono kalliṃur eo an Baibōḷ. Jen kōnono ippān doon, ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij, inaaj kōṃṃan bwe ren ḷaam ñan neō, im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō, bwe in jab bwinna eok. Jouj im dāpiji ilo ad jar. Anij Jemem ilañ, kōmij itok ñan eok, im pojak kiiō bwe kōmin ṃōñā jān naan ko aṃ, ak keroñjake naan ko aṃ. Kōmij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk lọjilñin Jetōb, bwe kōmin jab roñjake wōt itulik, ak bwe kōmin barāinwōt roñjake ilo Jetōb ko aṃ, bwe kōmin maroñ in jeḷā ta an kilaṃ, jeḷā kōṇaan eo aṃ, eḷaptata bwe kōmin otemjej armej ro kwōj iọkwe er im kwaar mej kōn er, kōmin oktaktok ñan eok. Kōmij kaṃṃoolol bwe iọkwe in aṃ ejjab base ioon eñjake ko an armej, ej unconditional agape iọkwe eo aṃ. Kōmij jar bwe armej rein raar kobatok ilo iien in ejjab kōn purpose in wōt, kōn iien in ej jenolọk ñan ajri rein im kōmij kaṃṃoolol kōn er. Ak Anij, eñin wūn eo bwe Irooj armej ren oktaktok ñan eok. Im oktak ñan eok ej men eo laḷ in ej aikuji. Kōmij jar ilo etan Jisōs bwe Jetōb Kwōjarjar ri katakin eo aṃ enaaj itok im jipañ karijeraṃ bwe ilo aṃ kwaḷọk, Anij, en jab iuṃwin naan in mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ an armej, ak en iuṃwin kapit eo, anointing eo, eo ej rupeḷọk men ko rekajoor jān mour ko am. En āindein ilo karijeraṃ, ña ilo kwe im kwe ilo ña. Ij jar bwe kwōn jerbal im operate ilo awa in. Ṃaanḷọk ñan ke ededeḷọk naan eo aṃ ilo etan Jisōs. Jouj im reiwōj ñan ri tūrūṃ im ba, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ewōr jete ej eñjake ke epād ilowaan ṃōn Anij en ba amen. Kobatok ilo iien ko an Anij ein juon jān iien ko ad. Iien ko ad armej remaroñ etal ilo wāween tōl an armej ak kwōlo wāween an Anij. Eṃṃan. Devid ej ba, eṃṃanḷọk jān 1000 raan ko. Im jej kaṃṃoolol bwe jepād ijo ekkar im ejiṃwe im ejejjet. Ñe kwaar kāālōt bwe kwōn itok ñan jikin jar, right place at the right time, kwōpād ijin ilo pepe eo an Anij. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk kiiō bar juon alen āinwōt aō ba ñan Matu 11. Ejjab eoon in kōnono ad eñin ak ikōṇaan kōppeḷḷọk kōn eoon in ilo Matu 11 jebta kab 28 ñan 30 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Bar juon alen Matu 11 jebta, 28 ñan 30 eoon. Koṃeañ joḷọk aō bōd bwe enaaj etal im ejerain ainikien, ej aer bōn kar ainikien, iar ba ñan Irooj āinwōt iar kalliṃur, jekdọọn ta ejjeḷọk men in ej dāpij eō. Jenaaj kwaḷọk kōn eok. Ekwe, 28 ñan 30 ej ba, koṃwin itok ñan ippa, koṃ otemjej rej jerbal im ban, im inaaj kakkije koṃ. Koṃwin bōk aō ine im likūti iaermi im katak ippa, bwe ij ineeṃṃan im ettā būruō, im koṃ naaj lo an ami kakkije. Kōjeañ maroñ ke kabbokbok e Anij kōn kalliṃur in eṃṃan, invitation in eṃṃan. Kwōlo invitation Jisōs ej kōṃṃane ijin, ej juon general invitation. Juon invitation eo ejjab ñan ri-Ṃajeḷ wōt, ak aolep ethnic group in laḷ in. Naan ṇe ethnic ej meḷeḷein kajin otemjej, ri-lọmọlọjen otemjej, jān bwij otemjej, kil otemjej. Ekwe Jisōs ej ba itok, itok ñan ippa. Amen. Rainin elōñ armej rej pukot ia ren ilọk ñane. Elōñ armej rej kajjioñ in secure ilju im jekḷaj eo aer ilo elōñ wāween, elōñ iaḷ. Ak in ṃōk kajjitōk ippaṃ, mour ṇe aṃ e secure ke? Kwōpād ke ilo ijo eṃṃan? Ñe kwō jañin, ekwe bar juon alen, ij tōmak ke ālikin aṃ naaj roñjake naan in rainin ej kōṃṃan juon confrontation ñan eok bwe kwōn bar lukkuun etale. Eḷaññe ijo ṇe kwō kōṇaan pād wōt ie, ke ak kwō kōṇaan itok ñan Irooj im mour ñan e. Jisōs ej kōṃṃane kūr in an bar juon alen ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Amen. Amen. Ejjeḷọk kalijekḷọk ilo kūr in lọmọọr eo an Anij. Anij ejjab bōk wōt raṇ. Ejjab bōk wōt armej ro eutiej title ko aer, eṃṃan jokkun mour ko aer. Ejjab bōk wōt ro eobrak kōn mālōtlōt, ak Anij ej bōk aolep armej. Im kūr in an ilo ālikin raelep in rainin ejjab juon kūr eo eḷap waan. Ak ej juon kūr eo ñe kwōnaaj kalimjeke jet rej ḷōmṇak kūr in an Jisōs ej bwe jen bōktok eddo ko ad. Eṃool bwe eoon in ej ba, ak ilo ṃool Jisōs ej kōṇaan bwe aolep armej ren likūt mour eo aer ippān. Kōnke secure mour eo aṃ ippān Jisōs ej meḷeḷein kwōj secure future eo aṃ ippān, ak ilju im jekḷaj eo ilo aelōñ eo an. Jisōs ekar ba naan kein, ejjeḷọk armej enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn ña. Amen. Ejjeḷọk etan kabuñ ijeṇe. Ejjeḷọk etan title ijeṇe. Kab ejjeḷọk etan group in armej ijeṇe. Ak Jisōs ej ba, kōn wōt ña. Im men in ej kaalikkar ñan kōj ke ejjeḷọk bar juon formula. Ejjeḷọk bar juon iaḷ eṃṃanḷọk jān Jisōs. Plan eo an Anij kōn lọmọọr im men in letok eo, kijenmlej eo ekar kōjenolọke ñan armej bwe ren mour iuṃwin, ej lọmọọr eo through Jisōs Nejin. Ejjeḷọk bar iaḷ. Eḷaññe kwōj bar kappok iaḷ, ro jera im ṃōtta, bar juon alen, ij ba ñan eok ke ejjeḷọk bar iaḷ. Iaḷ eo dein Jisōs. Jisōs. Ewōr juon group in armej ikar share ñan eklejia in, ekar itok im kōṃṃane juon an outreach Im ilo design in nuknukun outreach eo aer ej ba, "No Jesus, no life." Ilo tōre kein ña ij jañin Kūrjin, ña ij ḷōmṇak rej kōnono kōn mour in me kōjeañ ej uklik ukṃaan. Ak eḷapḷọk meḷeḷein. Kwōmaroñ mour itulik im uklik ukṃaan, ak kajjitōk eo in ewōr ke mour indeeo? Kwañin ke jolōte mour indeeo ilo Kraist? Ekwe ñe kwōj jañin, bar juon alen, eklejia in ijin ilo Ḷo ej tōmak ke juon wōt iaḷ ñan Anij. Ejjab jerbal ko reṃṃan jej kōṃṃani. Ejjab kili Jenesis ñan Revelation. Ejjab kōṃṃan ṃōttan 10. Ak ilọk im kakōrōk jea. Kaṃṃoolol Anij kōn men kein, aolep men kein relukkuun eṃṃan. Ak lọmọọr juon wōt iaḷ. Jisōs ej lọmọọr. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ejjeḷọk bar juon iaḷ, armej ro an Anij, eklejia eo kab ro rej roñjake ainikiō. Ejjeḷọk bar juon iaḷ. Naan in ña ij kōnono kake ejjab kāāl. Elōñ ri tōmak ro im ri kwaḷọk ro im ri jilōk ro, ri kanaan ro rekar ba, ṃoktaḷọk jān eō. Ña ij bar itok im rier im kwaḷọk ke ejjañin oktak message in an Anij. Lọmọọr through Jisōs Nejin. Ālōkḷọk Baibōḷ aṃ kiiō ñan Gospel John 11 jebta, kōjeañ ṃōk lale ṃōk. Jebta in, jebta kein ruo relukkuun eṃṃan. Ilo John Gospel, Gospel eo an John, 11 jebta. Barāinwōt ilo 19 eoon wōj ñan 44 eoon. Ikōṇaan bwe kōjeañ en lale ta in eṃṃan ej waḷọk ilo bwebwenato kein ilo jebta in, ilo 11 jebta. 1 ñan 6 im ālikin kōjeañ naaj kāājooni eoon kaṇe im kāwōj ñan 19 ñan 44 eoon. Ewōr jete ej pād wōt ippa emaroñ ke ba amen? Ekwe, kōjeañ maroñ ke bar kabbokbok e Anij kōn iien in eṃṃan kōjeañ ej pād im jijet ṃanṃan ilo ad roñjake naan eo an Irooj. Jijet ṃanṃan ilo ad roñjake naan eo an Irooj. 11 jebta. Ewōr jete eṃōj an loe? Rūkaki Glenn wōt ej ba amen. Koṃ pād ia? Ewōr ke aṃ Baibōḷ? Ñe ejjeḷọk aṃ Baibōḷ ke ikōṇaan bwe kwōn reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im kajjitōk aṃ riit ippān. Bwe en eṃṃan. Kwōlo itok ñan jikin jar kwōj jab itok wōt, itok im bōktok Baibōḷ aṃ bwe kwōn lale eḷaññe eṃool naan kein ri kwaḷọk in ej kōnono kake. Amen. Elōñ ri kwaḷọk rej kwaḷọk ak ejjab jejjet ilo ta eo Anij ej ba. Im jej aikuj bōktok Baibōḷ ko ad ilo iien kein. 11, jouj im lale, 1 ñan 6 im ālikin kōjeañ naaj kāwōj ñan 19 ñan 44 eoon. Ekwe, ñe eṃōj aṃ loe, inaaj riit tok jān ukok eo an ḷōḷḷap ro, jān ukok ṇe ilo King James Version ṇe. Ḷōḷḷap ro rekar ukōte, kaṃṃoolol Anij kōn ḷōḷḷap ro. Raar kōjdektok gospel eo ñan aelōñ ko ad, rekar jab jikuuḷ, ak Jetōb Kwōjarjar ekar pād wōn er im rekar maroñ in ukōt kajin pālle ñan kajin Ṃajeḷ. Juon armej enañinmej etan Lazarus, ri Bethany, jikin kweilọk an Mary im Martha jein. Mary in eo ear kapit Irooj kōn men in kapit im kōṃōraiki neen kōn kooḷan bōran. Jein im jatin ṃaan Lazarus enañinmej. Innām jein im jatin kōrā rej jilkinḷọke ñan e im ba, Irooj, lo eo kwōj yokwe enañinmej. Kōnono kōn Lazarus. Ke Jisōs ej roñjake e ba, nañinmej in ejjab bwe en mej, ak kōn an Anij aiboojoj, bwe Nejin Anij en aiboojoj kake. Im Jisōs ej yokwe Martha im jatin kōrā im Lazarus. Im ke eṃōj an roñ bwe enañinmej, iien eo ej pād wōt ruo raan ijo ej ak ear pād ie. Kōjeañ kāwōj ñan 19 eoon laḷwaj ñan 44 eoon. Bar juon alen, kwōj ke pād wōt ilo eoon in? Im elōñ iaan ri-Ju ro rekar itok ñan ippān Martha im Mary bwe ren kaenōṃṃan er kōn jeir im jatier ṃaan, Lazarus in emej. Innām ke Martha ej roñ bwe Jisōs ej itok, ej ilọk im ioone, im Mary ej jijet wōt ilowaan eṃ. Im Martha ej ba ñan Jisōs, Irooj, eḷaññe kwōnaaj kar pād ijin, jeiū im jatū ṃaan ejāmin kar mej. Im ijeḷā bwe kiiō jabdewōt men eo kwōj kajjitōk ippān Anij, enaaj lewōj ñan eok. Jisōs ej ba ñan e, Jeim im Jetōb ṃaan enaaj bar jerkak. Marta ej ba ñan e, Ijeḷā enaaj jerkak, enaaj bar jerkak ilo jerkakpeje eo ilo raan eo āliktata. Jisōs ej ba ñan e, Ña jerkakpeje eo im mour eo, eo ej lōke eō, meñe emej, enaaj bar mour. Im jabdewōt eo ej mour im lōke eō, ejāmin mej indeeo. Kwō tōmak ke men kein? Im ej ba ñan e, Aet Irooj, iar tōmak bwe kwaar ri Kraist, Nejin Anij, eo ej itok ñan laḷ. Im ke eṃōj an kōnono, āinwōt ej ilọk im wūnojdikdik ñan Meri jatin kōrā im ba, Rikaki ej ijin, im ej kūr eok. Im eṃōj an roñjake, eṃōkaj an jutak im ilọk ñan ippān. Ke Jisōs ejjañin itok ilowaan jikin kweilọk, ak ej pād ijo ekar ioon Marta ie. Innām ri-Ju ro rej pād ippān ilowaan eṃ im kaenōṃṃane, ke rej lo an Meri bwe eṃōkaj an jutak im ilọk, rej ḷoore im ḷōmṇak ej ilọk ñan lōb bwe en jañ ijo. Innām ke Meri ej itok ijo Jisōs ej pād ie im lo e, ej buñ iturin neen im ba ñan e, Irooj, eḷaññe kwō kar pād ijin, jeim jatū ṃaan ejāmin kar mej. Innām ke Jisōs ej lo an jañ im būroṃōj, im barāinwōt ri-Ju ro rej itok ippān tok rej jañ, ej limo ilowaan. Ṃanot. Im būroṃōj im ba, Ewi ijo koṃ ar likūte? Rej ba ñan e, Irooj, kwōn itok im loe. Eoon eo ekaduktata ilo Baibōḷ ṇe. Jisōs ejañ. Innām ri-Ju ro rej ba, Lo, enañin ḷap an iọkwe e. Rej kōnono kōn an Jisōs iọkwe Lazarus. Im jet iaer rej ba, Armej in eo ear kōnoḷọkjeṇ eo epilo, ear jab maroñ in kōṃṃan bwe armej in en jāmin kar mej ke? Innām Jisōs ebar limo ilo e im itok ñan lōb eo. Ej juon roñ im juon ejṃaan ej pād ioon. Jisōs ej ba ñan e, Koṃwin joḷọk ejṃaan eo. Marta, jein im jatin eo ear mej, eba ñan e, Irooj, ilo iien in epiwaḷ, bwe emān raan ear mej. Jisōs ej ba ñan e, Iar jab ba ñan eok ke, eḷaññe kwō tōmak, kwōnaaj lo aiboojoj an Anij? Innām rej kōṃakūt ejṃaan eo, im Jisōs ej jed im ba, Jema, koṃṃool bwe kwaar eọroñ eō. Im ijeḷā bwe kwōj roñjake eō iien otemjej, ak kōn armej ro rej jutak ijin, iar ba bwe ren tōmak kwaar jilkintok eō. Im ke eṃōj an kōnono āindein, ej laṃōj kōn ainikien eḷap, Lazarus, kwōn itok. Im eo ear mej ej itok, kitimi pein im neen kōn nuknuk in mej, im iturin mejān lukwōje kōn bwinnin mej. Jisōs ej ba ñan er, Koṃwin kōtḷọke bwe en ilọk. Wow, eṃṃan ke bwebwenato in? Kōjeañ maroñ ke kabbokbok e Anij? Kōjeañ kar kōpeḷḷọk eoon in kōnono in ad kōn an Jisōs kōṃṃane general call in ñan aolep armej. Im ilo kūr in an Irooj ke juon men epād ilowaan. Kwō jab loe bwe ejjab pād ilo eoon ṇe, ak ewaḷọk ilo bwebwenato in. Naan ṇe rej ba, Jisōs ej iọkwe e. Kwōjeḷā ke Jisōs ej kūr ke ejjab kūr wōt eok bwe kwōn itok ñan e, ak ej kūr eok kōnke ej iọkwe eok. Innām kajjitōk ippaṃ, ewōr ke iọkwe rot in kwōnañin loe? Jemeḷọkḷọk bwe ekar pād ettoḷọk jān Lazarus ilo iien eo ekar nañinmej. Jisōs ekar pād ijo, emān raan ekar joḷọke. 4 days later ekar etal ñan kaṃool men in bwe ekkar ñan tōmak an ri-Ju ro. Ilo jilu raan, armej eo emej, jetōb eo an ej pād mejatoto. Im emaroñ rọọltok jilu raan im pād im bar kōmouri. Ekkar ñan tōmak an ri-Ju ro ilo tōre eo. Ak Jisōs ekar kōttar wōt emān raan. Kwōj baj ḷōmṇak ta meḷeḷein emān raan? Jisōs ej kaalikkar men in ke men eo epen ñan armej emaroñe. Ejjeḷọk men epen ñan Jisōs. Ejjeḷọk men Jisōs ejjab maroñe. Jisōs emaroñe aolep problem, even mej. Iar roñjake testimony in an kōrā in tikōn in ke ekar roñjake ke emaat im nañinmej in ej itok im mijak, ña ij tōmak juon iaan wūn ko ej mej. Ak kwōlo Jisōs ej ba eo ej lōke eō enaaj bar mour. Kōn men in, kūr in an Jisōs elukkuun in eṃṃan kōnke ejjab iọkwe wōt kōj, ak ej kaalikkar ke enaaj letok mour ñan kōj. Kiiō jen ṃōk kajjitōk, mour rot in Jisōs ej kōnono kake? Iar kwaḷọk ekeilọk, ejjab mour in me kōjro ej etetal kake im mour kake im rujlọk ilo kajjojo raan im ukliki jejjataiki. Kwōmaroñ mour ilo wāween in, ak kōnono kōn mour eo ilo Jetōb. Mour indeeo. Jisōs wōt emaroñ letok mour ñan armej. Ejjeḷọk bar emaroñ kōṃṃane. Ewōr jet ej errā. Ejjeḷọk rūkaki, ejjeḷọk ri-pāleen, ejjeḷọk juon title ilo an eklejia emaroñ in lọmọọren armej. Jisōs wōt emaroñ lọmọọr. Im Jisōs wōt ejjab lọmọọr wōt, ak ej letok mour indeeo. Ta, ejjab juon men eṃṃan ke? Bwe ñe kwōmejjen mour in, kwōj guarantee ke kwōnaaj mour ippān Anij. Amen. Amen. Ejjeḷọk bar juon mour eṃṃanḷọk jān mour ñan Jisōs. Iar ba ḷọk ekeilọk ke jodikdik ro rekar kōṃṃane outreach eo, raar ba, no Jesus, no life. Ejako Jisōs, ejjeḷọk mour. Ejjab ba bwe kōnke ipād ijin, a iar bar pād ijin, jeṇe kwōj pād ie. Ekkā ikijjien roñjake jān jea ṇe kwōj jijet ie. Ij ilọk im jar aolep Sunday, aolep iien, im roñjake aer kwaḷọk naan in ñan eō. Iar kapen būruō. Iar ba bwe eṃṃan jabdewōt men ippa. I don't need Jesus. Ak ilo ṃool iaikuji. Jān raan eo iar jeḷā Jisōs ñan rainin, ij kaṃṃoolol Anij. Jisōs ejjab juon inoñ bajjek. Ej juon reality ñan eō. Ej juon men eo eṃool. Kwōtuḷeet in ba ñan eō ke enana mour ñan Irooj. Eṃṃan mour ñan Jisōs. Eṃṃan mour ñan Jisōs. Kōnke ejjeḷọk āinwōt Jisōs. Ejjeḷọk āinwōt Jisōs. Ejjeḷọk ej āinwōt e. Ñe ej lo an armej jorrāān, ej kotak er. Kain ri-lọmọọr rot in? Eḷap an iọkwe armej. Ekar iọkwe Lazarus bar juon alen. Ekar kōttar ṃae iien emootḷọk jilu raan. Impossible ñan armej. Ilo timing im ilo iien eo an armej ke Martha ekar ba naan kein ñan e, ekar ba, ñe kwaar pād ijin, jeō im jatū ṃaan eban kar mej. Kōtmān eo an Martha bwe ñe Jisōs epād, jatin eban kar mej. Im kōtmān eo an Martha kein karuo bwe en pād ilo iien eo ekōṇaan. Jet iien ke jekōṇaan uwaak eo jān Anij kiiō wōt. Jeḷak itok im jar, Anij kiiō. Ak jejjab leḷọk ñan timing eo an Anij eṃṃantata. Jekdọọn ñe Anij enaaj ruṃwij jān iien eo ad im awa eo ad, ak kwōlo Anij enaaj on time iien otemjej. Meñe ejjab jejjet ñan iien eo aṃ im kōtmān eo ad. Ak Anij ej jerbal ilo juon wāween eo ettino. Wāween jerbal ko an Anij rekabwilōñlōñ, rettino. Kōj armej jejjab maroñ katake im tijeṃḷọk kake. Ak kaṃṃoolol Anij bwe iọkwe in epād ippān Irooj. Epād ippān Jisōs. Kain iọkwe rot in? Ekar kōṃṃan bwe en itok jān ṃail ko rettoḷọk bwe en itok kōn wōt wūn in. Ekar iọkwe baaṃle in an Lazarus. Eoon ṇe ej ba, ekar iọkwe Meri, Martha, im Lazarus. Ewōr ke ej iọkwe eok āinwōt in? Ri tōl ro ilo kabuñ remaroñ likjab jān eok. Ak kōtḷọk ṃōk im ba ñan eok, Jisōs eban likjab jān eok. No way. Jisōs eban likjab jān eok. Armej rej likjab. Kalliṃur ko an armej rej likjab ñan eok. Im rej kalliṃur ñan eok. Im rej jab bōk jikin. Ak kwōlo Jisōs, ñe ej kalliṃur, kalliṃur ko an rej yes im amen. Reṃool otem ṃool. Rej bōk jikier. Im ke ekar itok ñan iien in, ekar jeḷā eñjake eo an baaṃle in an Lazarus. Ear kile eñjake eo an Martha im Meri. Ekar jab ilọk im kōṃṃan kōjak. Ekar jab etal im kajjirere. Ekar jab etal im bajjek mour ibwiljin ta eo ekar waḷọk ilo iien in. Ak ekar bar eñjake ko aer. Kain ri-lọmọọr rot in ke ej bar eñjake ko arro? Ewōr ke ri-lọmọọr āinwōt in? Buddha ejjab maroñ kōṃṃane, juon ekjab. Bwebwenato ko kōn tikōn eo ekar itok im juon ri-kabuñ ñan Buddha ekar itok bwe en keḷọk ippān ke ej itok ilo airport eo adeañ ilo Ṃajeḷ. Ke ej itok bwe en keḷọk ilo airport eo ekar ba ta ṇe ilo backpack ṇe aṃ. Tōre in ekar lukkuun ej kab dedeḷọk jorrāān eo ekar waḷọk ilo 9/11 eo. Im ekar lukkuun strict aolep rule in kakāke. Im ilo aelōñ ko adeañ ilo Ṃajeḷ, juon adeañ kar tikōn ekar ioon juon armej ri-kabuñ ñan Buddha. Im ekar kajjitōk ke ekar inektok backpack ṇe, ba kwō aikuj bar kwaḷọk kobban backpack ṇe aṃ ṃokta jān aṃ ḷe. Ḷein eba ekwe ijjab maroñ kwaḷọke. Eba etke kwō jab maroñ kwaḷọke? O kōnke Anij eo aō epād ilowaan. Ear ettōñ tikōn in im ekar ba, kain Anij rot ṇe? Eilbōk ḷein eba, etke kwōj kajjirere kōn Anij aō? Eba ña ibwilōñ, etke Anij ṇe aṃ ejjab carry eok? Ak kwe kwō carry Anij ṇe aṃ. Ewōr ke ej āinwōt Jisōs, ejjeḷọk. Ej bar eñjake eñjake ko ad. Ejeḷā ta eo jej ilọk ie ilo mour. Wāween condition eo im mood eo aṃ ilo juon raan, Jisōs ejeḷā. Ejeḷā wōṇāān kooḷ in bōraṃ. Ejeḷā etaṃ. Ejeḷā kwōj jān aelōñ ta kab jowi rot ṇe aṃ. Ejjeḷọk juon men Anij ejjab meḷeḷe kōn kwe. Anij ejeḷā kadkadin mour ṇe aṃ ilo ṃool, eḷapḷọk an jeḷā kajjieṃ jān aṃ jeḷā kajjieṃ make. Wow. Eṃṃan ke ri-lọmọọr in? Aet, ekar kōjoḷọk iien ko an bwe en itok ñan ippān baaṃle in. Im ke ej itok im lo baaṃle in ilo situation in aer, ekar bar deḷọñe mejatoto eo rekar pād ie. Ekar būroṃōj, ekar limo ilowaan. Ekar jeḷā eñjake eo ej waḷọk ilo iien mej kobañ jeḷā. Armej rej būroṃōj. Amen. Ewōr juon group in armej ijin eṃōj aer bwe ren itok im jañ ippān Meri im Marta. Armej rein rekar bar ḷoreḷọk Meri ke ekar diwōjḷọk bwe en ioon Jisōs naṃōj bwe ren jañ im būroṃōj. Ak rejjab meḷeḷe ta eo Jisōs epojak in kōṃṃane. Kwōlo Jisōs ej kaalikkar ijin ke ejjeḷọk problem elukkuun ḷap ñan e bwe en jab jipañ eok kake. Eklejia, kwōj ke roñ? Etke koṃeañ mijin naan eo? Ejjeḷọk juon problem eḷap Jisōs ejjab maroñe. Ejjeḷọk adeañ problem eḷap im elukkuun pen bwe Jisōs en maroñ in jipañ kajjojo armej kake. Ewōr jet ej errā? Eḷaññe kwe eo juon kwōmaroñ ke leḷọk 10 second in nōbar im kabbokbok ñan Irooj. Hop. Etal wōt, etal wōt, etal wōt. Etal wōt, etal wōt. Etke kōjeañ ejjab nōbar e? Etke kōjeañ ejjab leḷọk eḷapḷọk wōt kabbokbok ñan e? Kōn men ko reṃṃan, men ko reḷap ekar kōṃṃane ñan mour ko ad. Jān ta eo ekar kōṃṃane ilo mour eo aṃ, ej juon naan in kōnnaan, ej juon testimony kwaḷọk ke Anij emaroñe men otemjej. Im ejjeḷọk men ilo e ejjab maroñ, im enaaj dāpiji bwe en maroñ in kōṃṃane ñan eok. Kwōn bōktok ṃōk eddo ṇe aṃ ñan e. Ña ij ba ñan eok, ña ij kalliṃur eok ke enaaj carry eddo ṇe aṃ. Ewōr juon adeañ ri kōn al ilo eklejia in ekar kōn al in. Anij emaroñ carry eddo eo aṃ. Ñe emaroñ carry eddo an laḷ in, emaroñ carry eddo ṇe aṃ. Amen. Im ṃōk kajjitōk, ewōr ke aṃ problem? Ewōr ke an family ṇe aṃ apañ? Ewōr ke men kwōj ioone im kwōj jab maroñ in jipañ family aṃ kake? Ewōr uwaak. Jisōs ej uwaak eo. Aet, ij jab bwebwenato, ij jab inọñ. Ij kōnono jān bok in, bok eo ekwōjarjar. Bok eo eṃool otem ṃool. Naan in Anij. Naan eo ewōr mour ie. Jisōs ekar ba, naan ko aō rej jetōb im rej mour. Rej jetōb im rej mour. Meḷeḷein bwe eñin naan eo wōt armej emaroñ in lo oktak ie. Kwōmaroñ riiti aolep bok, remaroñ jipañ eok jidik, ak reban ukōt kooj in mour ṇe aṃ. Reban ukōt jellōñ ñan laḷ. Reban ukōt tallipen mour ṇe aṃ. Reban kōṃṃan bwe jān kwōn juon armej nana ñan juon armej eṃṃan. Kwōlo eo bok eo emaroñ kōṃṃane? Bok eo. Etke kōjeañ jab leḷọk honor ñan naan in Anij? Kōjeañ leḷọk honor ñan naan in Anij. Kaṃṃoolol Anij kōn irooj ro ad, ro rekar kōjdektok naan in Anij ñan aelōñ ko ad. Ñe ear jab kōn decision eo aer bwe ren kōjdektok naan eo, Anij eḷak jibadektok kōjeañ ri Ṃajeḷ, ekar target tok irooj ro ṃokta. Amen. Jān irooj ro rekar maroñ in kōmālim naan eo reḷọk. Im Anij emaroñ ukōt jabdewōt mour, jekdọọn mour kain rot kwōj pād ie. Kwōmaroñ bar rikaki ña ij kōttar aō juon armej eṃṃan im ij kab kiiō join i waj eklejia. Ij ba ñan eok ke kwōban ukōt eok make. Kwōḷak wōn ej ukōt eok? Jisōs emaroñ ukōt eok. Jisōs wōt. Ekar jab bōjrak ijin, ekar itok im ekar lo group in armej in rekar jañ. Jisōs ekar reḷọk, ekar būroṃōj, ejjab būroṃōj kōnke Lazarus emej. Jab meḷọkḷọk bwe Jisōs emaroñ kōṃṃan men otemjej. Ak ekar būroṃōje aer pere. Kwōlo juon iaan men ko Anij ej rup būruon kake ke, ñe jej pere kajoor eo an. Kwōj ke roñjake? Jet iien jeḷak pād ilo condition in ippān tata, jepere Anij. Ak Anij ejjab kōṇaan bwe jen pere. Baibōḷ ej ba, ñe jekōṇaan kaju būruon Anij, jej aikuj ta? Tōmak. Kōnke tōmak ej ta? Kōṃṃakūt tōl ko. Jisōs ear ba ñe eḷap tōmak ippaṃ, kwōmaroñ kōnono ñan tōl in im ba en ilọk ñan jibwe, enaaj ilọk. Amen. Ewōr ke tōl ilo mour ṇe aṃ? Ewōr ke giant ilo mour ṇe aṃ? Ekwe ewōr juon Anij, jiroñḷọk tōl ṇe aṃ, jiroñḷọk men ṇe kwōj ioone im ej giant ñan mour ṇe aṃ, im ba ke ewōr juon aṃ Anij eḷapḷọk jān e. Remind eok aolep iien. Jisōs ej itok im lo armej rein, armej rein rej jañ, group in me bōlen baaṃle in an Martha im Mary, rekar hire tok er bwe ren jañ ippāer im kōṃṃan bwe mejatoto eo an iien eo en juon mejatoto in būroṃōj. Ña ij kaṃṃoolol Anij bwe juon iaan men ko Jisōs emaroñ kōṃṃane, ukōt mejatoto in būroṃōj ñan mejatoto in anjọ. Amen. Mejatoto in aenōṃṃan im jokwane, Anij emaroñ in ukōte. Amen. Ñe emaroñ in ukōt kōdọ ko im ḷañ ko bwe ren lur, emaroñ bar kōnono ñan ḷañ ko an mour in. Etke kōjeañ ejjab kabbokbok e Anij kōn kabbokbok in? Amen. Amen. Etōllọkun bwe en bōk utiej im aiboojoj im nōbar jān kōj armej ro an. Im Jisōs ekar itok im ekar lo group in armej in, ekar jino im būroṃōj. Āinwōt aō ba, ejjab kōnke Lazarus emej, ak kōnke ewōr pere ijo. Im Jisōs ekar jino jar, kōjeañ lale ṃōk jar ṇe an, eṃṃan jar ṇe. Bar lale ṃōk ippa ilo ta in ej waḷọk ilo eoon in, ilo 11 jebta. 19 eoon. Jepḷaak ñan eoon in kōnono ṇe ad. Ṃokta jān aō itok ñan jeṃḷọkin, ikōṇaan bar lōñ iien kōjeañ ej kōṃṃane, iban bōk eḷap iien. Inaaj kōnono wōt kōn point kein reṃṃan ilo bwebwenato in. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen? 19 eoon laḷ waj, kōjeañ ṃōk riiti ippān doon. 11 eoon. Elōñ iaan ri-Ju ro raar itok ñan ippān Meri im Marta, Marta im Meri bwe ren kaenōṃṃan er. Jar ko eṃōj aer er ṇe. Kōn jeir im jatier ṃaan. Innām ke Marta ej roñ bwe Jisōs ej itok. Naan ko ekar kōmeḷeḷeik, kōjeañ iwōj ñan 20 eoon. Kiiō Jisōs ej jañin itok ilowaan jikin kweilọk eo. Ej pād ijo Marta ej pād. Innām ri-Ju ro rej pād ilowaan im kaenōṃṃan ke rej lo Meri bwe eṃōkaj an jutak im ilọk, rej ḷoore im ḷōmṇak ej ilọk ñan lōb eo bwe en jañ ijo. Innām ke Meri ej itok ñan ippān Jisōs pād ie, ej loe im ej buñ itūrin neen im eba ñan e, Irooj, eḷaññe kwō kar pād ijin, Je im jatū ṃaan ejāmin kar mej. Innām ke Jisōs ej lo an jañ im būruō, barāinwōt ri-Ju ro rej itok ippān tok rej jañ, ej lōṃō ilowaan im būroṃōj im ba, ewi ijo koṃ ar likūti e? Rej ba ñan e, Irooj, kwōn itok im loe. Jisōs ejañ. Wow. Jisōs ekar jab 100% Anij wōt, ak ear bar 100% kanniōk im bōtōktōk. Armej. Ekar wōr an eñjake. Innām ri-Ju ro rej ba, lo, enañin ḷap an iọkwe e. Im jet iaer rej ba, armej in eo ear kōloḷọk jān eo epilo, ear jab maroñ in kōṃṃan bwe armej in en jāmin kar mej ke? Innām Jisōs ebar lōṃō ilo e im itok ñan lōb eo ejañ. A e juon roñ im juon ejṃaan ej pād ioon. Innām Jisōs ej ba, koṃwin joḷọk ejṃaan eo. Marta, jein im jatin eo ear mej, eba ñan e, Irooj, ilo iien in epuwaḷ, bwe emān raan eo ear mej. Emān raan eo ekar mej. Im Jisōs ej ba ñan e, iar ba ñan eok ke eḷaññe kwō tōmak, kwōnaaj lo aiboojoj an Anij. Ewōr jete kōṇaan lo aiboojoj an Anij ñan mour eo an, en ba amen. Juon iaan aiboojoj ko an Anij ke lọmọọr through Jisōs Nejin. Jisōs ej ba ñe kwō tōmak, kwōnaaj lo aiboojoj an Anij. Jisōs ekar itok ñan lōb in, im ilo iien in kōjeañ ejjab meḷọkḷọk bwe ewōr juon group in critic ro me ekkar aer criticize Jisōs ilo aolep jerbal ko an. Im group in critic rein ej Pharisee ro im Sadducee ro. Ri tōl ro an kabuñ. Ḷōṃa ro me en kar ekkar im jejjet bwe ren rie Jisōs im ḷoore ilo kōṃanṃan ko an, ak kōnke rekar stuck ilo kien ko an Moses. Ak raar alwōje wāween in, ta in ekar waḷọk im Jisōs ekar jino im jar. Im naan eo an Jisōs ṇe eba, Jema, ij kaṃṃoolol eok bwe kwōj roñjake eō. Men in ej kaalikkar ke jabdewōt men eo Jisōs ej kajjitōk, ej kajjitōk ñan jeraaṃṃan eo an. Im ñe ej kajjitōk ippān Jemān, Jemān ej kōrōḷọke. Amen. Jisōs ekar juon ri akweḷap ilo tōre in. Im ke ej jutak ekar āinwōt juon ri kōllaajrak ikōtaan Anij kab armej kōn juon men in aikuj eo me eḷḷā jān maroñ an armej. Ejjeḷọk taktō emaroñ bar kōrọọltok mour ñan armej. Rainin jej lale scientist ro rej kajjioñ in kōṃṃan robot, kōṃṃan armej im joḷọk bōd, kajjioñ in kōṃṃan armej im kajjioñ bwe ren mour ak rej jab maroñ in leḷọk menwan mour ñan er. Men in ej kaalikkar ke mour wōt ej itok jān Anij. Im Anij eo ej pooje mour kein ad. Amen. Kwōmaroñ bar rūkaki ak āinwōt eṃṃaan im kōrā rej itok im ippān doon im ej waḷọk process in ruwatimjuon allōñ im ajri eo develop ñan iien eo ej ḷotak jān lọjien jinen. Aet. Ak ejjab meḷeḷein bwe kōj eo jej bōk credit eo. Kwōlo ilo iien eo ajri eo ej pād ilọjien jinen ilo ruwatimjuon allōñ, kwōj ḷōmṇak wōn eo ej pooje di ko diin im ejaake im keddekḷọke jān ilowaan lọjien jinen? Pein Anij. Anij wōt emaroñ kōṃṃane. Ejjab āiki wōt, āinwōt Devid ekar ba, ke iar pād lọjien jinō kwaar pooje di ko diō. Ekar kile ṃool in ke mour ejjab itok jān armej. Im credit eo ñan bōk nōbar kōn mour ejjab armej. Anij. Anij eo ej bōk credit ilo mour. Jekdọọn mour rot. Meñe kwōj jañin mour ñan Irooj ak kwōj own-i Anij kōn nōbar eo aṃ ñan Anij. Etōllọkin bwe en bōk nōbar kōnke kwōj mour rainin. Kwaar jab kāālōt, kwaar jab peke, kwaar jab wiaiki. Ejjeḷọk aṃ silver im gold remaroñ wiaik menwan mour bwe Anij en kōmālim aṃ mour ilo kajjojo raan. Anij kōn grace eo an ej jouj ñan eok. Mour ejjab kajjidede. Ña ij tōmak ke unin an to aṃ mour Anij ej lewōj pidiet in jouj ñan eok. Kōnke ejjab eñin kōṇaan eo an Anij bwe aolep armej ren ilọk ñan mijindeeo. Anij ejouj, joñan an jouj, eobrak kōn tūriaṃo. Martin Luther ear ba ñe ear ña Anij kōnke laḷ in ejerọwiwi, inaaj kar bwijjilọke laḷ in jān ṃaan meja. Ak Anij ej Anij. Anij ejjab armej. Im Anij ke ejjab submit ñan jabdewōt kōḷmānḷọkjeṇ im kāālōt an ri pepe ro ilo laḷ in. Eo ej kōṃṃan final decision kōn mour eo aṃ. Eo emaroñ in lewōje, eo emaroñ in bōke. Bwe kōnke ewōr an right. Ej Anij eo ekar letok mour. Im ñe ej bōke, ejjeḷọk adeañ right. Title ko ad reban dāpij im kōṃṃan bwe Anij en dāpij mour kein ad. No, no. Ejjab juon men eṃool. Ñe kwaar roñjake kain meḷeḷe in, ij ba ñan eok ke kwōj roñjake news eo eṃṃan rainin. Kwōj roñjake likio in gospel eo. Ke mour eo kwōj uklik, ukṃaan rainin, ej itok jān Anij. Ejjab itok jān eañ, ejjab itok jān rak, ejjab itok jān family eo aṃ, ejjab itok jān wealth ko aṃ, ejjab itok kōn jabdewōt bar wōt. Ak kōnke Anij etūriaṃo kōn kwe. Ejouj ñan kwe. Im ej lewōj ñan eok pidiet in jouj ñan eok. Ta eo kwōnaaj kōṃṃane kōn mour ṇe aṃ? Kwōj ḷōmṇak ej coincidence ke bwe Anij en lewōj mour ñan eok? Not at all. Anij ewōr an pepe kōn mour ṇe aṃ. Kwōj pere ilo tōre in kōnke kwōj jañin itok ñan e. Baibōḷ ej ba ri nana eo ej kapilok mejaṃ. Ak kwōlo iien eo kwōj step in ñan jouj an Anij, kwōj jino im lo pepe eo an Anij ñan mour eo aṃ. Ilo tōre in kwōj jab meḷeḷe ta ij kōnono kake. Bwe kōnke eṃōj kapiloki mejaṃ. Ak ilo iien eo kwōj submit-i mour eo aṃ ñan Jisōs, o, eḷap an aiboojoj. Ñe armej ej submit-i mour eo an ñan Anij, ej juon celebration eḷap. Ejjab waḷọk ilo laḷ in, ak lañ ej eṃṃakūt. Ñe ewōr juon soul an armej ej ukeḷọk, lañ ej ṃōṇōṇō im rej kōjañ ainikien nōbar im kōjañjañ ko rej waḷọk ilo aelōñ in lañ. Kwōlo ta eo rej celebrate-i? Aṃ ukeḷọk ñan Jisōs. Kōn men in eñin mour eo Anij ekōṇaan lewōj. Eñin mour eo Jisōs ej kūr eok tok ñan e. Ejjab bwe kwōn itok im bōk title ko ilowaan eklejia, men kein kōṃanṃan in armej. Ak bwe en lewōj ñan eok jolōt mour indeeo. Kajjitōk eo in, kwō pojak ke? Ak ta ṇe ej karbwij eok? Kwōlo kōj armej ke juon iaan kōḷmānḷọkjeṇ ko jej bōd kake. Jej ḷōmṇak, we have all the time in the world. Jej ḷōmṇak time is on our side. Ak ilo ṃool jidik wōt adeañ iien. Baibōḷ ej ba mour an armej ej āinwōt kōto. Amen. Kwō pād rainin ilju kwōjako. Jej jab maroñ kwaḷọk eok ñāāt eo kōjeañ naaj mour. Im iiō ta eo jenaaj mej. Moses ej ba katakin kōm ilo Sam ko an Moses ej ba katakin kōm bwe kōmin jeḷā bwini raan ko am. Bwe raan ko an armej raan kein rej rūttoḷọk im ñe eṃṃan aṃ mour 70 kwōtōpar iiō kein. Ij ba ñan kōjeañ ke iien ñan kōjeañ ejjab ḷap. Iien eo an Anij ej itok wōt, iien in ekajet eo an Anij ej itok wōt. Im Jisōs ej ba eo ej lōke eō, meḷeḷein tōmak eō. Ilo juon kōmeḷeḷe elukkuun simple ḷọk. Letok aolepen eddo kaṇe aṃ ñan eō. Jisōs ej ba, enaaj bar mour. Jen ṃōk kajjitōk mour rot in Jisōs ej kōnono kake. Ekwe Jisōs ej kōnono kōn mour in ilo Gospel John 10 jebta kab 10 eoon. Inaaj riiti phrase ṇe āliktata. Ej ba, ālikin an ba rūkọọt ej itok. Ilo phrase ṇe āliktata ej ba, ña ij itok bwe in leḷọk mour im bwe ren bōk mour eo ejiebḷọk. Kwōlo mour in Jisōs ej kōnono kake, ej kōnono kōn eternal life. Mour indeeo. Ejjeḷọk wōṇāān, ejjeḷọk ṃani emaroñ wiaik lọmọọr eo an Anij. Jerbal ko reṃṃan kōjro ej kōṃṃani jeban wiaiki lọmọọr an Anij kake. Eñin unin an Paul ba, ejjab kōn jerbal ko reṃṃan bwe ejjeḷọk juon en kōmmejeje. Ak kōn an Anij jouj ekar kāālōt bwe en lọmọọren kōjro. Ej baj eṃṃan ke? Eñin Anij eo kwōj ḷōmṇak ejjab iọkwe eok. Ej lewōj iien eḷap ñan eok. Emaroñ bōke ak ejouj. Juon iaan kadkad ko, kadkad in Anij, ej juon Anij eo ejouj. Anij jouj. Tūriaṃo ko an. Moses ekar jeḷā im ekar kine barāinwōt ilo juon iaan Sam ko ekar kine ekar ba, juon epepen enaaj bar kōnnaan eok juon epepen kōn jerbal ko aṃ reḷḷap. Amen. Jisōs eo in kōjeañ ej kōnono kake. Im kwōjeḷā, ij ba ñan kōjeañ juon men eṃool. Jisōs ejako ilo laḷ in rainin, ak epād ippān Jemān ilañ. Im ilo tūroon eo ke Baibōḷ ej ba, ekōṇaan katakin kōjeañ kōn role eo an Jisōs ilo tūroon eo. Ej jar kōn kōj, ej akweḷap kōn kōj raan im boñ. Im jabdewōt eo ej aikuj lọmọọr, jabdewōt eo ej aikuj rōḷọk, Jisōs ej jar kōn eok. Ej baj eṃṃan ke? Ejjab kōllaadikdik ilo tūroon eo. Ak jerbal eo an ej ri-akweḷap. Ilo kajin term in pālle eṇ ej ba, ej mediator ikōtaan Anij kab armej. Kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ñe Jisōs ekar yokwe baaṃle in, guarantee ke ej yokwe baaṃle ṇe aṃ. Amen. Ej yokwe kōj joñan im emaroñ bar tōpar armej raṇe ejjeḷọk jikin aer jokwe. Juon ṇe ṃōttadeañ likao ekōn tok im jar ippādeañ aolep Sunday. Etan in Mike. Ri-jerbal ak ej itok im jar ippāmeañ aolep Sunday. Anij ejjeḷọk an kalijekḷọk ilo lọmọọr eo an. Ewōr juon iṃōn jar ilo laḷ kein reḷḷap. Im enaaj kōjjeṃḷọk kake bwebwenato in. Ilo iien eo ke ekar deḷọñtok ri-jerbal eo ilowaan eklejia eo, ejjeḷọk ri-tōl ilowaan iṃōn jar eo kab jabdewōt member rekar jab iṃ ñan e. Ko ej kar continue ilo service eo. Ejjeḷọk ej ḷōmṇak kake. Even pastor ro rekar jab. Ak ke ej itok juon ri-ṃweiie jān pastor eo laḷtak, rekar eṃṃakūtḷọk im karuwainene ñan jea ko iṃaan tata. Juon tikōn ekar ruṃwijtok ilo service eo im ke ej deḷọñtok, ej lo ri-jerbal in. Im ekar jibwe pein ri-jerbal in im kotake. Ij tōmak ke ekar wōr compassion ilo mour eo an, juon būruon tūriaṃo. Ekar tūriaṃo kōn homeless in. Im ekar jibwe pein, ekar ba, kōjro etal? Itok ippa tok. Kein eo ba, ba ia? Itok ippa. Erro etal im ḷak jea ko ṃaan tata erro jijet ie. Anij ejjeḷọk an kalijekḷọk kōn lọmọọr eo an. Ejjab bōk wōt raṇ. Kōjeañ ej bōk wōt raṇ. Elōñ rej kōṃṃan jerbal in kabwilọklọk mej. Ak Anij ejjeḷọk kabwilọklọk mej ippān. Ejjeḷọk an rūtiej, ejjeḷọk an rūttā. Amen. Im eñin unin an kūr aolep. Kwōlo ñe ear jab kōṃṃane kūr in an ke, ña ij ba ke enaaj kar juon ri-lọmọọr eo ekalijekḷọk. Ak kaṃṃoolol Anij kōn ri-lọmọọr in. Bwe kūr in an bar juon alen, ej juon general call ñan aolep. Jema ilañ, koṃṃool kōn aṃ kar kōnono ñan kōm, koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Koṃṃool kōn plan in lọmọọr eo aṃ ñan kōm armej ro aṃ. Ilo ṃool kōm armej ro ioon laḷ in. Kwōj ba ilo naan ko aṃ bwe kōn aṃ yokwe laḷ kwaar jilkintok juon wōt nejiṃ ear keotak, bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, ak bwe en mour indeeo. Jipañ kōm, eḷaptata ro ṃōttam rekar kobatok ilo iien in. Kōm jeḷā ke naan eo ej bar itok bwe en jipañ kōm. Men eo eṃṃan in kwōj remind e kōm bwe kwōkōṇaan bwe kōmin jab jako, kwōkōṇaan bwe kōmin itok ñan lọmọọr. Jar kōn an juon eo ekar kobatok im ejjañin jeḷā kōn lọmọọr, Anij kwōn deal ippān ilo minit in. Ij jar bwe kwōn kwaḷọk ñan e ke kwōj yokwe. Eḷaññe ewōr nañinmej ko, ij jar bwe kwōn jino im eṃṃakūt im minister ñan armej rein aṃ, uñūr kōm jān nañinmej kein aṃ. Jabdewōt eddo, jabdewōt aikuj, Irooj, ij jar bwe kwōn meet e kōm kake. Naan eo aṃ ewōr kajoor ie, enaaj itok im tūṃwōjkeḷọk aolepen men kein jān mour kein aṃ. Kōṃṃan bwe en wōr aenōṃṃan im jokwane in eṃṃan. Eḷaptata bwe Irooj kōmin lo yokwe eo aṃ ñan juon eo ej aō kobatok. ilo iien in. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Anij ej iọkwe armej eḷap jān men otemjej. Anij ej iọkwe armej eḷap jān men otemjej. Eḷap jān men otemjej ekōṇaan im jeḷā armej kōn eok im bōd ko aṃ. Anij ej iọkwe armej eḷap jān men otemjej. O Anij ej iọkwe armej eḷap jān. Music wōnṃaanḷọk wōt, tōl kōjeañ ilo Anij. Anij ej iọkwe armej eḷap jān. Ilo ad jijet ippān doon im mejatoto in kabuñ in ej wōnṃaanḷọk wōt. Bar juon alen ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in eṃṃan. Ak imaroñ in ba juon iien eṃṃan. Eklejia in ejjab kōjeṃḷọk wōt iien jar kein. Im ejjab ṃōñā, ak kōm kōṇaan bar kōtḷọk ijin iṃaan ñan juon eo ekar kobatok im kwōjañin jeḷā kōn lọmọọr an Anij. Bōlen kwaar bar pād ijin im elōñ kajjitōk ko rej jañin uwaak ilo būruōṃ. Oi, bar juon alen lọmọọr epeḷḷọk. Ej wōr wōt aṃ iien. Anij ej lewōj iien ñan eok. Ñe kwe in jab jook, jab ḷōmṇak kōn ta eo armej eo ituruṃ ej ḷōmṇak kake. Ak wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Ñe kwe eo im kwaar kobatok. Ewōr ke juon ikōṇaan ukeḷọk? Ilowaan aolep bar jillọk im aolep mej kilōk. Ejjeḷọk ej reito reito. Ilo minit in ekadu, ewōr ke juon? Jeban bōk iien eḷap im aetok. Āinwōt aō kar ba ke elōñ bar iien eṃṃan kōjeañ aikuj kōṃṃane ilo iien in. Ewōr ke juon? Jab mijak bar juon alen. Lọmọọr ejjab juon men in kaamijak. Kwōlo ilọk ñan hell ej juon men in kaamijak. Ak kwōlo lọmọọr ej juon men eṃṃan. Ewōr ke juon? Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Ij tōmak kōj otemjej jepojak. Jar kein ṃōttam ilo eklejia in kab ij tōmak ebar lōñ rekar kobatok jān eklejia ke ṃōttadeañ ilo in. Rebar peḷḷọk. Ñe kwōj aikuj lọmọọr, itok ñan er, reṃōṇōṇō in jipañ. Jej itok kiiō bwe jen kōṃṃane juon iien eaorōk im ejenoḷọk ñan ajri rein ro me rej pojak in kōṃṃane iien aje in aer ilo iien in. Ej baj itok kōpeḷeḷe ko kōn iien in, ak ñe emaroñ itok ro rej kōbōjor ajri ro ñan ijin iṃaan, kab rikaki Glenn enaaj itok ñan ijo. Jejja aṃ idajoñjoñe rikaki juon ṃōttadeañ bwe en bōk kuṇaan ilo iien kein. Im ñe ewōr epād ajri ro ijin, jouj im wōnṃaantak ñan ijin iṃaan. Ro me rej kōbōjor ajri rein, ñe emaroñ itok etakein etaer. Im rikaki Glenn itok ijo. Ekwe jej kaṃṃoolol Anij kōn naan ko. Emaroñ bar jiroñ kōj im kakeememej kōj kōn Jisōs Kraist ej iaḷ eo. Im āinwōt an kar mour ilo laḷ, āinwōt kanniōk im bōtōktōk. Jaar roñ naan ko, naan in kōmeḷeḷe ko, ke ear bar āinwōt kōj armej. Ear bar wōr būroṃōj ippān. Ear bar wōr jañ ippān. Ke ajri rein jej itok kiiō bwe jen ajeḷọk er im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt. Āinwōt ad jeḷā ke jej mour kōn lik eo in gospel eo. TJ Matthias Revit, nejin Darren Revit, im Charlene Antokban. Im ajri in juon, Ej Melia Kaios Ken, nejin Joel Ken, im Evangeline Lucky Paul. Jet ajri ro renaaj kobaik kōj ilo ad wōj kuktok ippān doon im pojak ñan ad ajeḷọk er. Im ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk wōt, jejeḷā ke ilo Luk 2, Luk 2 jebta im 22 eoon, ej lukkuun jiroñ kōj im lukkuun kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko ad im tōmak ko ad, kaḷapḷọk tōmak ko ad ke eñin naan ko rekwōjarjar jān naan ko an Anij through Nejin, ilo an kar ḷotak ilo 22 ej ba, ejejjet iien ñan an Meri im Josep kōṃṃan jar in karreo ekkar ñan kien Moses. Innām raar bōk ajri eo ñan Jerusalem bwe ren aje ñan Anij. Im jenaaj wōnṃaanḷọk im lale Matu 3, Matu 3:13 im 15. Ajri rein ij tōmak ilo ad bōktok er rainin, jet men ko jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ, jenaaj kakeememej, joḷọk bōd, jenaaj memorize bwe raar itok bwe jen ajeḷọk ñan Anij. Im ñe enaaj jejjet iien aer peptaij, jenaaj lale kiiō ilo eoon in. Ilo eoon in ilo Matu 3:13 ñan 15. Jisōs in ej ba, ilo iien eo Jisōs ear ilọk jān Galili ñan River Jordan im itok ñan ippān Jon bwe en peptaij. 14 ej ba, ak Jon ear kajjioñ bōbrae Jisōs im ba, eṃṃanḷọk ñe kwe eo kwōj peptaij eō, etke kwōj kajjitōk, etke kwōj itok ñan ippa? Jisōs ear uwaake, jouj im roñjake. Ilo iien in kwōn kōṃṃane āinwōt aō ba, bwe ilo wāween in jej kajejjet ankilaan Anij. Ālikin ad kar leḷọk Jisōs bwe en aje im ḷak ṃōjin an aje, ear itok ñan Jon Peptaij ilo River Jordan bwe Jon en peptaij e. Joñan Jisōs in ej kōnono ñan Jon. Jenaaj bar lale an Jisōs kōnono ñan Jon ej ba, ālikin an Jisōs pād im jab, o, joḷọk bōd, im Jon ear, ak Jon ear kajjioñ bōbrae Jisōs im ba, eṃṃanḷọk ñe kwe eo kwōj peptaij eō. Jon ear jeḷā Jisōs ilo mour eo an. Ear jeḷā wōn e. Etke kwōj, kiiō Jisōs ej ba, etke kwōj itok ñan ippa? O, Jon ej ba, etke kwōj itok ñan ippa? Jisōs ear uwaake, ilo iien in kwōn kōṃṃan āinwōt aō ba. Joñan an rūtto Jisōs ej kōnono ñan Jon. Ejjab āinwōt ajri rein rej itok ñan jilṃaad. Jej bōktok ajri ñan aje im keememej rainin, epād ilo State of Hawaii ke elōñ pepa ñan kakeememej an ajri aje. Im ālikin aje, ej itok iien peptaij eo bwe ren tulọk. Ajri ñe jenaaj katulọk er renaaj maḷoñ. A Jisōs ilo Baibōḷ āinwōt ad kar roñjake rainin, jej kōnono ejjab kōn half gospel, a jej kōnono kōn full gospel. Naan ko jān naan in Anij im rej kakūrṃool mour kein ad. Piter im Jon, ālikin aerro kar ioon Jetōb Kwōjarjar, im an Jetōb Kwōjarjar kōmaroñ er, naan eo aerro in, koṃwin ukeḷọk im peptaij bwe aelōñ in lañ epaak. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan jemaroñ in likūt aiboojoj ko ad ilo kapijuknen ko ad. Men ko raorōk jen kar kōṃṃani, a jaar itok ñan juon iien bwe jen itōn kakūrṃool ta in jej kōṃṃane. Ajri ej men in jeraaṃṃan ñan juon lọjien juon kōrā. Inaaj kajjitōk kiiō bwe kōj jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ajeḷọk ajri in, TJ Martes Ripit, nejin Darren Ripit im Charlene Antokpan. Im aolep ro rej elōñ nukier im bōtōktōkin ajri in ippāer, im kōj ri eklejia, kōj maroñ ke jutak. Ajri in kōj ejaje, juon ajri eo ejjeḷọk men otemjej ejeḷā. Ak ilo an naaj rūttoḷọk im ilo ad wōj witness e ilo ad jutak, jenaaj jiroñe ke eṃōj aer kar aje eok ilo raan eo kab allōñ eo im iiō eo. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōj jen leṃaantak peid ilo ad wōj jar kake. Im jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok am Anij, ḷapḷap Jememwōj ilañ ilo awa in im minit in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kūr kein aṃ reṃṃan ñan kōm armej. Kōn juon raan eñin eṃōj aṃ karōke bwe juon iien juon raan ajri in enaaj itok ñan eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn kōjeraaṃṃan in an ajri in ñan jinen im jemān. Juon eo me enaaj rūttoḷọk im bōktok jeraaṃṃan ñan baaṃle, laḷ eo an, im barāinwōt nukun eo an. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ḷadik in eṃṃan dettan, ej juon ajri, ilo an rūttoḷọk kōmij jar bwe kwōn pād ippān im lale im oṇaake kōjparoke jipañ jinen im jemān kōkkaajriri ilo aer lale jān bwil im maḷoñ. Eḷapḷọk kwe Anij jān aolep men in kauwōtata im nañinmej otemjej ilo e. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, am Ri-Irooj im Ri-Lọmọọr. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ekwe, jenaaj itok kiiō ñan Melia Kaios Ken, nejin Joel Ken, im Evangeline Ḷōkōppool. Ñe nukun eo an ear kobatok, ekwe kōj maroñ ke bar jutak ippān doon im kōjeañ ri eklejia. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar. Im jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok am Anij kōn ledik in. Kōmij aje waj ñan eok Anij bwe kwōn pād ippān im karūttoḷọk jipañ jinen im jemān kōkkaajriri. Eḷapḷọk kwe Anij ilo men otemjej. Eñin ej būruōm, eñin ej kōṇaan eo am bwe kwōn pād ippān im karūttoḷọk ilo am naaj jipañ im katakin kōn naan ko aṃ rekwōjarjar bwe en juon eo ej rūttoḷọk im naaj kāālōt ijo eṃṃantata. Im Irooj, ilo jọteen ālikin raelepen rainin ña ij jar ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ekwe jej kaṃṃoolol Anij kōn iien kein reṃṃan ñan kōj baaṃle kein adwōj, kōj jiṃor, kōj jaar itok bwe jen witness e juon iien an Anij kōjeraaṃṃan baaṃle kein. Ñe elōñ ajri jab bōbraik er, ak koṃwin bōktok er bwe ren kōṃṃane ijo eṃṃantata āinwōt an Jisōs ba, jab bōbrae ajri iddik bwe er eo rej aer aelōñ in lañ. Im bōktok er bwe ren aje. Im eḷaññe ṃōj, renaaj itok im peptaij. Jisōs ear peptaij meñe Nejin Anij, ak ekkar ñan naan in jiroñ in an ñan John. Im John ear jeḷā e. Ak kōn ñe en kakūrṃool ankilaan Jemān bwe en kōṃṃane juon waanjoñak ñan aolep armej otemjej ioon laḷ bwe rej aikuj in ikweḷọk im peptaij. Im ñe kwō jañin peptaij, ekwe, ewōr iien bwe kwōn peptaij. Im jejeḷā ke ālikin an Jisōs peptaij, ear ioon mālejjoñ im jino kōṃṃane jerbal in. Ekwe, ejjeḷọk bar juon naan eḷapḷọk ilo jọteen in rainin, ak jej kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan jaar roñjake kōn Jisōs in ear aje im ear peptaij. Jisōs ear jab peptaij ke jidik. Ear jab aje ke rūtto. Ear aje im peptaij. Im aolep ajri rej aikuj in aje. Im aolep ro im jar tutu ilo bōtōktōkin Kraist rej aikuj peptaij. Men kein rej kaalikkare kōn ke Jisōs make ear erom kanniōk im bōtōktōk im jiroñ ri laḷ bwe jej aikuj in āinwōt e. Okay. Inaaj leḷọk ñan bar rikaki in kaṃṃoolole bwe en bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Ak āliktata ippān doon jenaaj jutak im nōbar Anij ilo iien in. Juon al in kabuñ ṃokta jān ad jar im kōjeṃḷọk iien in. Kōjemaroñ ke jutak ippān doon. Ewi det itan Irooj, kōjeañ al ippān doon. Kaṃṃoolol Anij kōn tōprak in an rainin im jaar roñjake naan eo, jaar nōbar e, jaar itok kōn iien in aorōk ñan ajri rein. Kiiō jej itok ñan ad kōjeṃḷọk iien service in ad ippān. Juon nōbar jān ijo eṃṃantata ilo mour kein ad. Kōjemaroñ ke leḷọk. Jekdọọn ia eo kwōj itok jāne, ak etōllọkin bwe Anij en bōk nōbar ilo iien in. Jen wōnṃaanḷọk im nōbar. Wōnṃaanḷọk wōt music. Jen al ippān doon. Kwōjeḷā al in, ekwe, jouj kobatok. Jeṃḷọkin iien in. Āliktata ippān doon, ewi det itan Irooj. Ewi det itan im utiej eo. Ewi det itan im jouj eo an. Ekabwilōñlōñ bwe an kōṃṃan ñan eō. Ewi det itan Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt im alen kwōj ijo kwōj pād ie, leḷọk juon nōbar eṃṃan. Kabuñ ñan e ilo ad itok ilo jeṃḷọkin iien in. Jen nōbar e ippān doon. Koṃṃool Irooj. Iọkwe eo an eḷap jān likin ṃaan, jen nōbar e ippān doon. Alletok Nejin. Alletok Nejin. Bwe en kōjañjañ eo, jen nōbar e ippān doon. Jen nōbar e. Letok nejin bwe en piwōj im lọmọọr eō. Āliktata eo, iọkwe eo an eḷap. O, iọkwe eo an eḷap. Jen nōbar e kōn iọkwe eo an ñan mour kein ad. Kōn lọmọọr eo, iọkwe eo an ñan kōj. Kōn an kar jilkintok nejin bwe en kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. O, an letok nejin. A, en men in letok eo eṃṃantata Anij ekar letok e. Koṃṃool Irooj kōn Jisōs. Koṃṃool kōn Jisōs nejiṃ. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Koṃṃool Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok Jemem ilañ, kōm pojak bwe kōmin jepḷaak jān ijin. Bar juon alen kōjeraaṃṃan kōn otemjej kōm ar kobatok ilo iien service in. Kōjeraaṃṃan rein ṃōttam raar join tok iien jar in. Family kein, nukun kein, jiṃor an ajri rein. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan aolep ro rekar kōpooj iien in bar juon alen Irooj, kōmij lewōj er kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep men ko kōm naaj kōṃṃani, ṃōñā kein repojak dān kein. Ta ko kōm naaj kōṃṃani ālikin iien in, kōmij lewōj e ñan kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo etan Jisōs nejiṃ, emake wōt kōmij jar im koṃṃool wōt. Amen im amen. Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jouj im jijet, ejeṃḷọk iien jar eo ad. Ña inaaj letok ñan tikōn e, tikōn e jemādeañ bwe en wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo jabdewōt program ilo iien in. En wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane. Kōjeañ maroñ bar juon alen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo iien in eṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Tikōn itok. Ṃokta jān ad naaj leḷọk ñan baaṃle kein an ajri rein me raar koba kōjwōj ilo jọteen in rainin. Inaaj kūrtok er, jenaaj kōṃṃane iọkwe eo ad im kōjeraaṃṃan eo ad ñan nukun kein im kab ḷaptata ajri rein. Im ṃokta jān ad letok ñan baaṃle kein aer. Emaroñ ke itok ajri ro, jineer im jemeer, jibweer im jiṃṃaer, kōjwōj ippān doon, jemaroñ ke jutak ippān doon. Im jenaaj koba ippān doon im kajjitōk ippān rikaki rein ad, ñe elōñ jān ṃanit eo, tikōn rein jemed, baaṃle kein, rūtto rein ad. Maroñ ke itok ajri ro, music department letok juon al, jeban bōk ie juon iien eḷap bwe eboñ kiiō. Aolep program ko an eklejia renaaj ruṃwijḷọk ñan Sunday in ej itok. Aolep men ko me imminene, ekkar ñan imminene kein ad, jenaaj itok ilo Sunday in tok. Ak jenaaj kōtḷọk bwe aolep program ren etal ñan baaṃle kein āinwōt edik iien kein ad. Jemaroñ ke jutak ippān doon. An wōn bōd? Amen. An wōn bōd? Check one, two. Jeḷā ke, jeḷā ri bōd ilowaan ṃwiin. Check one, two. rein ad, dikon rein jemed, rūtto rein ad me raar kobatok ipped. Bwe kōjeañ en jouj im jutak ipped doon bar juon alen bwe en ṃōkaj iien kein. Koṃ emaroñ ke kobatok ijo aṃ bwe ren iọkiọkwe. Bwe en juon wōt line in iọkiọkwe. Ekwe, tōl line ṇe ad eñ, rikaki line ñe kwōmaroñ jinoe. Kōmro rikaki, jiṃṃaan ajri ro, kajjitōk bwe ren jino. Jiṃṃa Ryan kab jiṃṃa Glenn. Im raṇe, jouj, irooj raṇe ad, raṇe, lōñ ṃanit eo, āinwōt eṃōj aō kar ba. Aolep ijekaṇe ṃōj jouj im kobatok, ñe kwaar kobatok ñan iien in. Ekwe iien eo ad wōj in. Ekwe koṃ wōj kanooj in eṃṃool, ami kar jukutaktok. Kaṃṃoolol bar juon alen Anij kōn iien in eṃṃan adwōj kobatok ippān doon ñan ad aje kar ajri rein rej itōnbōro ippān ḷaptata bwe jen roñjake naan eo an Anij. Eṃōj jān rikaki rein jememjeañ ilo eklejia in, rikaki Glenn kab rikaki Ryan. Koba board an eklejia in im aolep ri eklejia. Eḷap amwōj kaṃṃoolol koṃwōj ḷaptata baaṃle kein aer kar bōktok ajri rein bwe ren kobaik kōjwōj bwe jen ajeḷọk ñan Irooj. Im bar juon alen, koṃwōj kanooj in eṃṃool tata. Emaroñ jabwe men kaije, ak aolep men ko rej wōj ñan ajri raṇe jān eklejia in kab kōjwōj aolep ippān doon. Inaaj letok ñan rikaki ro ñe elōñ ijeṇ rekōṇaan ba, ṃokta inaaj letok ñan baaṃle ke. Ewōr ke? Eṃṃan, emān tikōn eṃōj an ba ke ilo etan rikaki ro bwe kōjparok wōt iien. Ikōṇaan kaṃṃoolol family kein jiṃor an Kajdo im Jalin kab likao rein ippāer im būbū im jiṃṃa im aolep ro nukwier, auntie, uncle, aolep kōn ami wōj kar kobatok ilo iien in im eḷaptata kōṃṃan bwe iien aje eo an ajri rein ren kōṃṃan ilo eklejia in. Eklejia in eḷap an honor in host koṃ ilo rainin. Eḷaptata kaṃṃoolol family kein kōn bar juon alen ami kar bōk ijin bwe service eo en wōnṃaanḷọk kab ṃōñā kein me repojak ñan iien in ilo etameañ tikōn Ete, rikaki Glenn, im ri eklejia ilo Hilo kab jar ke ṃōttameañ raar bar itok, tikōn ro, deaconess jān eklejia juon ilo Waimea. Kōm kōṇaan kōttālḷọk naan in bar juon alen kile in im kaṃṃoolol eo an eklejia in ñan family kein, nukun kein aolep kōn ami kar kāālōt ijin. Bar kile lerooj eo kab family eo an kōn aer kar bar kobatok ilo iien in im rein me ṃōttad ilo ṃanit eo. Jekōṇaan kaṃṃoolol koṃ. Ekwe eṃṃan, emaat jabdewōt jān je, tikōn Epeja, koṃṃool tata kōn aṃ letok jidik iien eṃṃan. Jemaroñ ke leḷọk kabbokbok, koṃṃool rikaki. Ekwe Glenn, ij lewōj ñan baaṃle kaṇe. Ekwe, ejjeḷọk naan eḷap ak epād ke kaiiō jekaṇe? Epād ke aolep rọọl? Ak leḷḷap ro jibwimeañ kab jinemwōj ilo baaṃle, Saide. O, eñṇe tok. Enaaj itok im ṇa ālikin baaṃle kein ñan baaṃle ilo Saide ñan armej rein, kōjwōj ri eklejia. Jen leḷọk juon kabbokbok. Ilowaan armej raṇ eo ej itok jān wa kaṇe im kuktok. Ilowaan eṃṃaan rein kōpooj tebōḷ kein, ekwe. Jen leḷọk ñan leḷḷap in ṃokta. Eṃṃool rikaki MC in letok iien in bwe ña in letok jidik kaṃṃoolol eo ñan group jidikdik eo ear itok jān Ocean View, Kona, Kau. Ilo ālikin raelepen rainin, eutiej būruemeañ kōn koba in ad ilo ālikin raelepen rainin kōn jeraaṃṃan eo an family in im ḷaptata ñan kōjwōj kōn niñniñ rein eṃōj aer leḷọk juon utiej eḷap im kautiej im letok juon kaṃṃoolol eḷap āinwōt rikaki rein raar letok utiej eo ñan niñniñ rein ilo ālikin raelepen rainin. Ilo ālikin raelepen rainin, group jidikdik in eḷap an utiej būrueir. Raar itok jān jo ettoḷọk, eñin etōprak kōttōpar aer ilo ālikin raelepen rainin. Ña ij bōk eḷtan kaṃṃoolol eo an group jidikdik in ñan rikaki rein raar letok naan eo eḷap kijelwōj ilo ālikin raelepen rainin. Juon naan eo ekanooj in eṃṃan ilo ad roñjake. Bwe eḷaññe ejjab eo ñan kōj ilo ejjeḷọk kajoor im maroñ kōn kōttōpar kein ad. Im juon rainin, juon utiej eḷap ñan kōjwōj kajjojo. Kōn eṃṃan eo an ej pād iien otemjej ñan kōj. Ekwe, naan kein reiiet rej jeplōklōk bwe leḷọk juon kautiej im kaṃṃoolol eḷap. Ewōr jejjo ṃōñā jān group jidikdik in raar letok im kaḷapḷọk kakajoor ṇe adwōj ilo jọteen in rainin ak ālikin raelepen rainin. Koṃwōj kanooj in eṃṃool. Ekwe jej kaṃṃoolol eḷap in jined kōn naan ko reṃṃan. Rej ejjet ñan iien in bwe jemaroñ in roñjake ainikien family in juon ilo aer kar kāālōt ijin bwe kōjwōj jen kōṃṃane iien in aorōk ñan ajri rein. Jen leḷọk kiiō ñan Jaite juon. Ekwe, koṃṃool rikaki. Ekwe, ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Im kein karuo kaṃṃoolol Irooj kōn juon message elukkuun kajoor ñan kōjwōj ilo adwōj kar roñjake. Kaṃṃoolol karijeran rikaki, koṃṃool tata kōn juon naan elukkuun ḷap an. Ña make ij jijet im roñjake, ḷap an lukkuun uññūr būruō. Im kaṃṃoolol Irooj. Kein kajilu kile ṃanit eo, āinwōt jej lo lerooj in, baaṃle in an rej pād ijin. Im kile rūtto rein ad, im kajjojo baaṃle. Kōmwōj ilo amwōj kar likūt ijoko rettoḷọk, im iien ko reṃṃan ilo kapijuknen, im itok ñan iien in witness e ajien an ajri rein, āinwōt adwōj kar kōṃṃane ilo jet minit ko remootḷọk. Eḷaptata itok ñan adwōj kar roñjake juon message ekajoor jān Irooj karijeran. Im naaj kobaḷọk wōt ippān leḷḷap eo jined wōj ekar jutak ije. Im ij bar kobaḷọk ilo ejjeḷọk juon naan inaaj bar itok bwe in kwaḷọk ak ij kobaḷọk wōt ippān ikijjien wōt bar kaṃṃoolol. Im ij jutak ijin ilo etan rūtto ro me ijeḷā ke elukkuun naaj kar jejjet bwe erro en kar bōktok naan in kaṃṃoolol ko ñan kōmwōj ilo etan bwibwie Amjel ak jiṃṃae Amjel ilo Sunday in. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj āinwōt ejjeḷọk kar ilo plan kab karōk an armej. Ak kaṃṃoolol Irooj bwe imaroñ jutak ijin ṇa ainikierro, koba kōrā in rikaki in neji kab ledik in nejimro ilo etan rūtto ro kab baaṃle in juon an likao in ippān Charlene. Im ña ij jutak ijin Charlene, jinen jiṃṃae, ekwe jeran ledik in nejimro erūtto tata. Im ikōṇaan kaalikkar im clarify ke ñan kōmwōj im eḷap aō ṃōṇōṇō bwe imaroñ in ṇa ainikien baaṃle kein jiṃor ilo aō jutak ijin im kaṃṃoolol kōn amwōj kar itok kab kobatok ilo iien in aorōk. Im ejjeḷọk bar juon naan eḷapḷọk imaroñ kōjerbale ilo etan baaṃle kein, ekwe kōm kōṇaan lewōj am naan in kaṃṃoolol kōn amwōj kar likūt kapijuknen kab iien ko reṃṃan ijoko jikimi rettoḷọk im itok ñan adwōj kar witness e im kaṃṃoolol Anij kōn mour kein an ajri rein. Im kōjwōj meḷeḷe ej kab dedeḷọk. Im kaṃṃoolol rikaki in bar juon alen, rikaki in juon ṃōttan baaṃle kein eklejia in ilo board in kōn aer kar maroñ kōṃṃane iien in kab eḷaptata naan in jar ko kōn ajri rein ilo aer dik im rūttoḷọk. Im jejeḷā ke eñin kōṇaan eo ad kajjojo parent. Jej lo ilo laḷ in rainin problem ko, ṃōttan problem ko reḷap rej waḷọk ilo laḷ in ej jān ajri, jān jordikdik im eñin kōṇaan eo ad bwe jen jar kake er im bōktok er eḷaptata im keel er im kipel er ilo naan in Irooj bwe ren mour ñan Irooj. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn naan in jar ko an rikaki rein. Eḷap aer lukkuun kajoor im jej tōmak ke Anij ej kōpooj ilju im jekḷaj eo an ajri rein im eḷaptata bwe ren pād wōt ilowaan oror eo an. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ekwe men in wōt, bar juon alen lewōj kaṃṃoolol im Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. Ṃool tata, ṃool tikōn. Kabbokbok, kabbokbok. Ekwe eṃṃan. Jenaaj ṃōñā kiiō, jenaaj break, enaaj jab lur kiiō iien in. Ejja ṃōñā. Joḷọk bōd. Ekwe, ro elōñ kijeer kiiō, wōnṃaanḷọk wōt im ṃōñā. Ekwe, inaaj bōktok jidik naan jān baaṃle e. Jej kaṃṃoolol bwe jemaroñ roñ naan ko rejejjet kab rekkar jān side kein jet. Aṃōj ippān doon kōn ajri in kōmwōj ej koba ippān doon. Im juon wōt kake. Ekwe eḷap aō kaṃṃoolol aolepen armej rein koṃwōj kōnke koṃ kōṃṃane juon iien elukkuun ḷap aṃ ṃōṇōṇō kōnke ñe en kar kōm wōt make, ekwe, eban kar juon iien ekaṃōṇōṇō. Ak jej kaṃṃoolol bwe ajri rein meñe reddik ak emaroñ in eṃṃakūt baaṃle kein redoom bwe kōjwōj en maroñ in itok im witness e aiboojoj in an Anij ñan ajri rein. Meñe reddik im rejaje ta in jej kōṃṃane, ak juon iien juon raan kōjwōj naaj jiroñ er kōn ta eo ear waḷọk ilo aer kar reddik. Ikōṇaan kile ṃanit eo im kile kien eo ad, rikaki rein, baaṃle kein aer. Im aolep koṃ ar itok jān kajjojo eklejia ko, ijeḷā ke koṃwin kar pād im roñjake naan ko reṃṃan jān naan ko an Anij ilo jikin jar ko ami, ak koṃ ar likūt aolep men otemjej im itok ñan kūr in. Eḷap aṃro ṃailin ṃōṇōṇō bwe kōṃro maroñ lo nukun kein aṃro im barāinwōt lo rein jarom im ṃōttam ilo jukjukun pād in im barāinwōt kōjwōj aolep jaar jaje kajjien doon, ak kōn karōk kein Anij ej karōki ñan kōj. Juon in kōjwōj jaar kōṃṃane rainin, eñin jemaroñ in lo mejān doon im ṃōṇōṇō. Ekwe ejjeḷọk bar juon naan eḷapḷọk, ak ilo etan Malia, Joel, Kajdo, baaṃle jidikdik in. Jeḷā ke elōñ aerro plan, ejjab jeṃḷọk. Erro ej wōnṃaanḷọk wōt ilo aerro kōṇaan karōk juon iien aerro pād im jerbal ñan Anij. Im eñin ej men eo jej proud kake, ajri rein nejid ilo aer kōṃṃane kāālōt kein reṃṃan. Jej jab wūni er, jej jab push er. Ak jej jiroñ er kōn naan ko rekwōjarjar. Im ālikin aer roñjake naan kein, ewōr kōṇaan in itok ñan Kraist. Ekwe, bar juon alen, ilo etaerro im ledik in nejierro, baaṃle kein ilo both side, kōm kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol kōn ami kobatok im kōṃṃan bwe en juon iien aiboojoj ilo adwōj ippān doon kar roñjake naan eo, im ippān doon ilo adwōj ruj bread ippān doon ilo tebōḷ in epojak baaṃle kein raar letok peier ilo juon ak ruo wāween. Jej kaṃṃoolol baaṃle kein aolep. Baaṃle in an Charlene kab baaṃle in an Kajdo. Kōn eṃṃan kein erro maroñ in karōk ippāerro bwe erro maroñ in kōṃṃan bwe ajri rein ren maroñ in ippān doon ilo aje. Ekwe jar wōt kake ajri rein bwe rej rūttoḷọk ñan iiō ṇe me eṃṃan dettaer bwe ren maroñ in kāālōt ijo eṃṃantata. Im ejjab men in wōt, ak erro aikuj peptaij. Okay. Eklejia in ej tōmak peptaij. Im aolep ro eṃōj aer tutu ilo bōtōktōkin Kraist, rej aikuj in peptaij. Im ij tōmak aolepen ri eklejia rein eṃōj aer peptaij. Okay, jān naan kein reijet rejjab lōklōk. Ilo etan aolepen rūtto rein aṃ ilo both side, kōm kōṇaan lewōj naan in karuwainene kab kaṃṃoolol eḷap. Ñe en kar bar lōñ naan in kaṃṃoolol in kar ba, kōnke ña ij pād Hawaii, aloha. Ekwe MC ej ba, everybody. Ña ij letok ilo juon pidgin in kajin pālle. Everybody, welcome to our Father's table. Inside. Jaar koba ippān Anij im an naajdik kōj. Ekwe kiiō, baaṃle in ej kūr aolep bwe ren itok ñan lowaan ṃwiin im ṃōñā. Im inaaj kajjitōk irooj ro ad bwe ren itok im lale tebōḷ ke iṃaan im jaar kōpooji ñan er im kab rūtto rein ad. Deacon, deaconess, im aolep ren itok ñan tebōḷ kein iṃaan. Ñe kwōj kile ke kwe rūtto, ekwe itok ñan tebōḷ ke iṃaan. Jijet im anemkwōj ilo aṃ ṃōñā. Ṃōñā ilo tebōḷ ekanooj in eṃṃan. Im lale jea kaṇe, bōktok, lale jea kaṇe, kabool jea ke ṃaan bwe ren etan tebōḷ ke. Ekwe bar juon alen ilo etan baaṃle ke. Jouj im kannetok tebōḷ ke. Ri-ujlañ ro im ri-jik ro. Koṃ itok, deḷọñtok, jouj im deḷọñtok. Ekwe ñe elōñ team ear pojak kōn an program, ekwe epeḷḷọk iien in. Aroma ñe epojak, ekwe bōk iien in.